Tam le lhom thil chom hin tin, anukhah ho nga nga ha bol talou dingin, amasa ho chule phat bih pi dungjui uva kilamkai ding, phat bih pi dungjui uva chon dingin Assembly Delegate ho jouse temna kahin nei ahi. Tun Pathen phattheiboh chang pumin Pastor pa, hiche houbung langa mopo khat in hichea kikhit hi. Son, Gambih number 15, Moreh area ikivaihomnau 32 channa Annual Assembly cum Election, Moreh Baptist Church muna tunin khovah phatah toh kilhonin Pathen in dama phat bih ho pan thei dinga eikoi tah jal un, amasapen in Hallelujah tin Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Channa Kuki Baptist Convention Gambih 15 lungsetna noiya gal le tol tamtah um jongle eipui uva tunia hitobang kivaihomna dinpen Assembly eipui lhung uva hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in, Assembly member la hung kalson, Pakai jal a jana chang, tohkhompi Pakai lhacha ho hin, lama lama mopohna nei ho jouse, nabonchau chunga tunin Assembly ilam, kilamkaina dola, mopohna dolin, nabonchauvin salam kajana kahin phongin ahi. Tunia Kuki Baptist Convention ikivaihomnau, iponlah bou ikhaidoh diu toh kilhonin, Kuki Baptist Convention thupi kahin simphong nomin, Pathen thu, Gambih SM 15 Assembly hi kivaihomna um ding ahitai ti toh kilhonin, Pakai lhacha Pastor Maipao, keima Gambih Pastor in hiche ponlap hi khaidohna kahin nei ding tan ahi. Ngailou kapou thengtah Pathen, Kuki Baptist Convention, Gambih 15, nalungsetna noiya neipui uva, tunia 32 channa jong, Gambih Assembly kivaihomna lenpen pan thei dinga, Kuki Baptist Convention kivaihom dungjuiya hiche Convention ponlap jong khaidoh theiya kaum tah jeh uvin kakipah uvin nang kathangvah uvin ahi. Amen. Pakai hatchungnung Pathen, mopohna nei ho jouse jong lungset phatna noiya neipui uva, Assembly member ho jouse jong nangin neipui uva, hiche Assembly kachai kahse uva hi Pakai, kakhopi sung u, kagam sung u, ka insung u, boina chom chom umlou hela, hiche lai muna kakimanchah uva, kinungkouna thusoh lha, ahiloule kikoudoh lam chom chom boina ho tong katoh lou. Pan hondohna ana nei toh kilhonin, tuni Assembly Pathen in jona eipeh u toh kilhona, 32 channa Gambih number 15 Annual Assembly election hi Pathen jal a khumkha ahitai tia keiman phondohna kanei hintin, keiman hiche pondal hi luilhahna Pathen in jona eipeh uva, Assembly ikikhen diu ahitai ti toh lhona, luilhahna kanei a, taona kanei ding, an nehna jong kaman tha le, hiche Assembly. Record bol dei. Kei ham bol un Christmas tabang gel vin lang. Ndi si ho me hon ho na thi ni. Ka ho lo di ne pat le. Kono ho lam gamla hiuvin. Lampi a kithung lha thei hin na. Ta thung hiu di le. Bol mo tama na lhun lou diu ye. Ani kine bi jat ahi tai. Ko ve le choloi ha pe kipe jat tai. Sasat le, sasat team ho ye cho hi. Amaho hi hani lampi nom na. So, mo bang to bol kiphat lam hi o, lhai non. Ka vai te. Lai body la net nom pon tin. Na le pastor pa to khom. Na be sio khongai di TV, TV. Ai ha. Ane ne bo bem kya bolo? Ha bol bo, ha bol ve. Ai kihou jouse na chai tho he. Mang ha bol lo. Hane bo, hane bo. Ha bol no. Joseph na ha bol e. Bol e, tina chu. Henge, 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 pa. Lo koi ma a ha ne dem he. Ade chu lampi hel hi ana. Dimset na he jan lampi ma ko ja ka ta thung di ta. Hello, ha bolo. Ei, tu ye. Pamlun kiam bolo. Tuni vang chu. Ne nukha di TV.